Shvngbe svng pàmvrà dèni rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 12 ciq kèní 16 ciq høq rølv́m íe. Wenila taq Yesu nø júrøtlv́m rvt mvror tiqyv́ng svng rvlvngá mì nø pòyaq chvpgá júrøt nòe. Nv̀mgá daqì dvgvp ang koqcv́nrì svng angí goa tnà nø angmaq dvhø̀ kèní 12 pè rvcà ngò dá ngí wepè la svng nø dvzv́r wa bø̀ng tǿòe. We 12 pè nø angí Piter wa tǿaq màpè Simon nvng angnv̄m pè Anderu, Yakuó Yohan nvng Pilip mó Bartolimi, Matió Toma nvng Abiyu angcè pè Yaku, Zilun lv́nshì we nøtlø̀m pè Simon nvng Yaku angcè Yuda nvng vkàngpè svng nvmv́mlv́m pè Iskariot vsvng Yuda gø íe. Vkvt dø koqcv́n 12 pè rvcv̀ng bǿà mèpvng ang mòngkà tashì nvng dì ráì we vsvng luksuk záyv̀ng ziqyv̀ng vhǿ mò rì kaq svng gø vkàngpè Yesuí dvbān na yà ngà we dang svng yv́ng lúnshìe. Vrá Epesu 2 tut 19 ciq kèní 22 ciq taq wervtnø vkvt kèní kukaq namaq nø wv́ngzà nvng zaqlè mèínøng Gvray bashàrì nvng tiqdø móng-zøngcè èínøng nø Gvray chø̀m svngrì èínønge. Vrá dvzv́rrì nvng kàshvtutshúrì chø̀m angké mvdv̀m taq vrv̄ngshaq èínønge. Kristu Yesu angmv̀ng nø wechø̀m ngórtùng mvdøng lúngchv̀ng í nø chø̀mkøp nø wechv̀ng taq shvráò yv́ng kèní shànshér tø̀ng nø tiqchø̀m í lòng høq vkàngpè vdòngø tèlung we íe. Shànshér pvlacè taqkèní Gvray v́lrà chø̀m í lún høq namaq svng Kristu vdùng taq nàrvng bǿshà we íe a lòe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq.